Tikulandireni omvera athu nonse kulikonse kumwe muli kuchokera mzigawo zonse zinayi za mdziko lino. Dziwani kuti ife Dreams Media timakunyadirani kwambiri chifukwa munapanga chisankho chotsatira ife kuti tizikupatsirani zonse zomwe zikuchitika mdziko muno. Siyambira amene amadziwa kuti pachichiripa ndagonagonapo 7 times. 7 times? Kubwera kuzandimanga nyumba yanga ili kuna pere. Yeah. Kubwera mene kuja kuzanditenga tauzidwa kuti tisakumangeni chifukwa chache njani. Of course malemu ngwazi anapanga sonkhano kubalaka. Yeah. Sonkhano mene ndi ananena kuti kulikonse mene mupeza bakiri muluzi gwire. Ndiye ine tsona ngati kuli kugwira ndio natipanga chani. Ndiye nyumba ya High Commissioner ya British High Commissioner anali nyumba ku Nyambadwe. Yeah. I think inali cottage. Okay. Ndiye anzanga ananiita kuti koma tini mezi zikumvekera wanyi mukabisala. Ndiye na kabisala mene kama siku atatu. Akundifuna kubwera mpaka ku nyumba ku mene makhala kuna pere. Funa nchipina mwina mune bonso kubwera mpaka kusiri kuti mwina ndabisala menemo. Napita kumudzi mayanga alipo katsegulu amene kuja mwana wana alikuti anzanga amene ndimadziwana nawo ulendo wa Rolf Patel Edward Bwanali ndiye nawote kupita m'manyumba mwawo alikuti ulendo wa Dombo Lemani nyumba yawo ya kuchereka pero amene kuja so sana ndipeze ndiye malo yanga ntamene achizumira ndete chizumira nawo ndiye anakanga ndiye ananena kuti koma tinangozipereka ndinachoka chako nditu mazuro kuli bi ine tinted car yachizumira kubwera pa chichiri polisi ndata ndo siku mange ntie manga unyolo munali kuta sinali konko mara momo ngati ndatoka ngati nali momo so basi tawuzito kuti potokwada nde tikakusungana kuchichiri nde maulenda kuchichiri wanakala nditopa sasa kunitulutsa kupita kupita so ndi ulendo umene unali wovuta mukumbukiranso malemu chakufa chihana ana mandaka zaka ziwiri 2 years imprisonment nkhani yacho nali nkhani yofunsa matipata sindi ndekha anthu ambiri anamwalira namangidwa inuyo matipata muna akamvera kuti mwafuna amene atangasi ndiyanyamata pataone panosa lefera kumachenjera kuti zizizo kuti kunja kukulinji onde maona TV nukunalibe TV ndi mmadziwa bwanji kuti kuchiyama kochedwa kama matipata timayenda amene ineyo ngati munthu wa business ndimayenda uchoka pano ndipita ku Zambia nchoko Zambia pita ku Botswana ndipita ndimayenda so timaona kuti akoma mmene mwe kwanza tuwakuyendera ifenso titakukhala nawo nangasema ena matipate ndi nkhondo koma sinali nkhondo inali kungwawa kezantu kuti mwina asavotera matipate so matipate tinaimvera kuti democracy ndiyofunika kwambiri. You can't replace democracy. You cannot. Mwina andiuze kuti apart from democracy ndi chani chimene chabwino chimene chingakhalepo it's democracy. Ndiye ndi support yantundu wanje mene munalandira because kufuna kukhala president nthawi ya chipani chimodzi it was not easy. No. And as you have rightly said, you went through hell. Koma, what gave you the motivation kuti tipangabe zimenezi ngakhale mavuto analipo? Poyamba tinayamba underground. Nanga senta imene nthawi kunalibe zipande zambiri. Okay. Dr. Kahumbe anali ndi chipatala chawo I think Sunnyside. Okay. Ndiye timapita mene kuja ngati tikudwala malaria. Kutanya mati inudu mwina simukudziwa. Mati lerolo chonchi mwangoti mwina kunali ndiye timapita mene kuja ngati kutaliyeso so kuti nonseni mudwala malaria atuteni. So tikana kumanira kuti. Okay. Ndiye timakomana mene kuja ngati pita kuchipatala ndiye mwati zinthu ziyenera kusinda. Ndiye timampeza mmodzi. Okay. Mmodzi. Ndiye tinali ni chigulu. Nali chigulu. Komanso china chimene
chinatithandiza ndi pastoral letter ya katolika ija imene inadzudzula kuti hayi imene zikuendera zinthu ziko muno zizikuenda bwino inazipasa ife mphamvu osalephera kuti pamene mukumana machibisi chonse enanso mabetrayal kwambiri iya itamapita kwina tikampeza munthu kuti muzoona bwanji zinthu zili bwino kopi neti mamusiya mamusiya kuti awa atamangisa even kumangidwa kwa ineko alipo amene anakanena kuti bakiri ndanzachita kupanga izi so anthu amenewo mutadzakhala president ndimafuna ndidziwe kuti munaona bwanji where did you get the forgiveness no ifeyo anthu amene anakuchitani chipongwe zoona koma ine si munthu amene mafuna kubweza chipongwe no mwanga I believe in inclusiveness kotero kuti chifukwa timamenyera nkhani ya matipati so matipati sinatanthauza kuti munthu ngati sali ndiwe ndiye kuti basi muzonde apange chotani alipo anthu ambiri amene akuchitani chipongwe pamweyo zoona mukakumana nawo amabwera kuno zamwati yes amabwera kuno kubwera pageti ndile pano manizo kuona adabwera so izo ndiye umunthu komanso ndiye utsogoleri utsogoleri sumayang'ana kuti ojene anandipanga chakuti ndiye uzikumbukira mpaka zaka zonsezi iwe ndiye ukhala kapolo tu wanthu so timajazana mudazipeza kuti ndalama zopangira zimenezi ifeyo amene tinayamba ndithu sinandere kubidina losochokera kunja hayi ndithu ine ndikuzani pano tinali ife anthu a business ambiri simunakhale oshota moyo wangu no simunashotepo yakufuna kobiri oti kusowa bread akuti mwakhala olemera kulemera mwina timakobiri nditutulephera timaenda tikafuna kupita kunja first class lemeja kuli first class ndege first class basi first class kupita ku England first class yes ndiye kunali ndithu anzanga ngapo amene anali business ndo wale timakhumula Patrick Mbewe Tonsefe and maloya amene analipo nthawi imeneyo anali anthu amatana mapanga timakobiri tawo timachita contribute of course contribution yambiri machokera kwa munthu amene amatsogolera chinthucho kuti nanga si uli ndiwe mtsogoleri so right from the beginning munadziwika kuti mtsogoleri mukhala nino kapena anachita kundisankha koma baada zaona kuti kodi amene ali ndalama well I don't know chifukwa tikatero ndiye mwina sipatso anthu amene alibe kobiri sazakhala atsogoleri koma kunafunika kuti ndithu ukhale ndi ma resources nanga timayenda atu pano even uchita haya ndege upita kupaka kukaronga ndikupanga nsonkhano ndikukabwera so anthu amoti akudanta anyamata amenewa bwanji ntamene after referendum that's right after referendum timayenda ndithu from Nsanje to Chichipa kena kuchipani cha chimodzi chinadza kulolani nokuti mkhozo after referendum ndiye tinazalembetsa kuti tsopano anthu aliyense atsono kuyamba zipani tikunazabwera zipani zingapo UDF ntamene tili underground tinayitchula kuti DPP no sorry UDP United Democratic Party then tili underground akangomva zizi ati makanazo then nazasidi kuti khale front United Democratic Front so that's the referendum ndichinamba chipani chija and we had a lot of support throughout the country tinaenda madera wasiyana tugana support mumayikumbukira bwanji nthawi imene munakhala president those 10 years amaseyo kuti nanga si chinali zaka zoyamba kuti tilowe democracy taimene kuli chipani chimodzi ndiye tabwera mu democracy the challenge imene alipo tsopano the expectations ya Malawi was very very high chimwina Malawi maganiza kuti mwina ndalama zingochera kumwamba kugera pansi aliyense basa pazapanga zimene akufuna so they said no democracy yo multi-party requires to be responsible we must have responsibility ngati Malawi komanso ndiye tinayamba sono kuyika ma institutions
to support the democracy. Mabungwe amene mamva lero ndinaweza kuti pali 814 mabungwe aufulu wantu malayi muno. Kunalibe zimenezo yayi. Then we had to put them in place. Ombudsman, Human Rights Commission, zonsezo separation of powers between parliament, executive and judiciary. Zonsezo zabwera chifukwa cha Matibade. Tikuyamikeni komanso kuthokozani popanga chisankho chokhala pamenepa kumvetsera komanso kuonera zomwe takubweretserani. Chomwe tingakupempheni choti ngati muli alendo pamudzi pano tapangani subscribe chifukwa mukatero inu ndi ife tidzendera limodzi kuyambira lero mpaka na masiku omwe akubwera kusogoloko. Timabweratu ndi nkhani zochokera ngodya zonse zinayi za mdziko lino kotero kuti inu simukuyenera kuti mukhale kunja kwa nkhani zimenezi. Tapangani subscribe, like, comment komanso share kuti tikhale limodzi mu ulendo umenewu.